Karikia for Tai Te Hira Tamahere Moana Wharenui. Nā Papa Te Hira Moana Wharenui ngā kaupapa whakaako. Karikia Timatanga. He hōnore, he korōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Hangaia e te Atua he ngākau hou ki roto ki tēnā ki tēnā o tātou. Whakatōngia tō Wairua Tapu hei āwhina, hei tohutohu i a mātou. Kia arohaina mai ngā tuakana me ngā teina, kia pūmau ai ki te ngākau mahaki mō āke, āke tonu atu. Āmine. Karikia mō te kai. Whakatau mai rā ngā hua e hora nei o te wā nui o te ngākina o te wai tai o te wai whenua. Nā Ranginui, nā Papatūānuku i whakatupu, i whakaora. Hei oranga wairua, hei oranga ngākau, hei oranga tīnana, tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e, hui e, tāiki e. Karikia Wairea. 1. Blessing a house, home, or a new building. 2. Going onto a marae foreign to you. 3. Escorting a tūpāpaku onto a marae. 4. Blessing people or your whānau members. Uia, uia, waire, waire, waire ki uta, waire ki tai, waire ki tōna tapu. Ka hura tangata tai me tū raki atu ki tangata uta. Ka hura tangata uta me tū raki atu ki tangata tai. Pērā hoki rā, he kore pea nui, he kore pea roa, he wāhi awa, he toetoe awa, whakamau tama i te ārai. Whakamau tama i te ārai, ko Tūkorongo, ko Tama-i-a-raka. Kauaka rā e tama kia uwhia, tukua e tama kia puta. Ki te ātāwhangawhanga he putanga ariki nō Rongo ki te ata tauira mai e. Mai e, mai e te tupua, mai e, mai e te tāwhito. I haramai koe i whea, i haramai koe i te tū whakaoti nuku, i te tū whakaoti rangi. Koutou manawa ki o mātou manawa, ko Tāne ka irihia, whano, whano, ara mai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Piki ake Tāwhaki, this karakia is used after the wairea. Piki ake, piki ake Tāwhaki i te tāhuhu matapū, noho ana wai te maru o te rangi. Kī mai hine ko te kawa i whea, ko te kawa i kawa i āraia. He iti te kawa o Kārihi, he kawa i tāho ki te angiangi pū. He tai ka ripiripihia te tai ki Rarotonga Tangaroa. Me whatu tai a te moana me ōna tāngata mātua te puākitanga o Tāne. He kakara, he kakara matapoutu tāua i te tatau o te whare o Tinirau. He kakara, he kakara i heke ai rā, ko te uira ka mau puia, puia. Tai e ngā hiku, tai i ngā ūpoko kia mate, mate rawa, whakamaua kia tīna, tīna, hui e, hui e, tāiki e. Tauparapara, tapatapa tū ki te rangi, the full version. Tapatapa tū ki te rangi whakaea kau ana. Kei runga i te kōti pū, kei raro i te kōti hono, kei konā koutou mihi mai, tangi mai ai ka mau te hono. Whiti tūā, whiti ara rānei e te rangi e tū iho nei te papa e takoto nei. Ngā tūpuna whare e tū nei, e pupuri nei ngā ihi tapu mana o Tāwhito nuku o Tāwhito rangi o koutou manawa ki o mātou manawa. Ko Tāne ka irihia. Whano, whano, ara mai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Ka mihi ki te Atua te tīmatanga me te whakamutunga, nāna nei ngā mea katoa i hanga, korōria ki tōna ingoa tapu. Ka mihi ki a Kingi Tūheitia Potatau Te Wherowhero Tuawhitu me te Whare Kāhui Ariki nui tonu o Potatau, Pai Mārire. Ka mihi ki ngā manuwhiri kua whakaeke ki runga i te marae tupuna e takoto nei, haramai, nau mai, whakatau mai rā. Whakatau mai rā ki mua te tupuna whare e tū nei, e whakatau nei o koutou tini mate. Nō reira haramai, nau mai, whakatau mai rā. Whakataurangi ake te here i taku ate. Pupū ake nei te mauri o te aroha. Hei hononga ki te iwi kua whakangaro ki te pō, te pō uriuri, ki te pō i oti atu. Kei ngā whakaoati herea ki te rangi. Hei huarahi atu Tihe mauri ora. A piti hono tātai hono te hunga wairua ki te hunga wairua, moe mai, moe mai, moe mai rā. A piti hono tātai hono te hunga ora ki te hunga ora, nō reira e ngā waka, e ngā mana, e ngā reo, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Karakia whakamutunga, Closing Prayer. Kia tau ki a tātou katoa te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti me te aroha o te Atua me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu ake, ake, ake. Āmine. Karakia kua tae te hira Tamahere Moana Wharenui. Nā Papa Te Hira Moana Wharenui ngā kaupapa whakaako.